Treat you, treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey woman, I wanna love you. Hey woman, I wanna love you. I wanna love, love and treat you right. I wanna show you some good, Hey good love. Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey woman, I wanna love you. Hey woman, I wanna love you. I Oh, wanna Mariam. love and treat you right. I wanna show you some Yi na kitchen polo. Man bi nya hall ka li kitchen ma mi la bela kitchen a sha kun kpɛm na ti doya. Na zuŋɔ la ka di wumma yi tuma na zuŋɔ wumsim maa pa sa ka di wumma too much. Di bi zaɣisi kam daŋ gom ni ku gom maa ni kpuɣiri ma shɛm maa pa saha. Ka daŋ gom la. Bas di wumma pam. Ma mi ni ʒiya ŋɔ ma di bɔri ma di malila ŋahi shɛli ni n zaŋ sɔŋ bee n bahi. Mali. Ya ka a lihi tiigi n-nya a ni bɔri shɛli di puuni a chɛ a mi Dagbanli maa di tooi Bee n baŋ di gbunni. N baŋ di, thank you, n baŋ di gbunni. Okay. N ŋɔya. N hali wei to ti chama. N ŋɔya. Bia ni o biɛlim beni ka bɛ zaaha mi salin shɛli yɛla ka salima maa ti kana bɛ zaaha ni mi di yaa ka salima maa ti kana salima maa di kana maa ka bia sani maa ŋun baŋ sanli maa ka kpɛm sani maa bi baŋ li dini n-nyɛ dini ti yi di tiri. Anzuɣu Mariam yɛlimaŋli a ŋahili ŋɔ maa di kpɛm yaɣi pam di kpɛm yaɣi n ku tooi waligili bee n ku tooi baŋ di gbunni ni nyɛ shɛli amaa di zaaha di yɛtɔɣ waɣila ka a ku yɛn niŋ ŋɔ maa man puya ni di wum ma mi chaɣimi n gbihi dama ŋahili maa din tiɛhi di kali anfaani di di mali anfaani n naan baŋ di gbunni gbihimi gbihimi we don't Na dai shinkafa. Kula. Ma jollof nyaɣasi o. Ya jana. A'a. Ma ŋuna niŋ o binshɛɣu. An kɔhimma. Ai n kɔhim wula maa yɛn kɔhim ma a ŋmaligila a noli kpa luɣu shɛli ka kɔhim ma. An zuɣu. Sweetie. Ni kum m-bala maa ŋɔ ka ti mina yaa ti mina zaa n-laɣim ʒini ni ti di bindirigu ŋɔ ka nyin ti O zuɣu gba ka n niŋ taaliya maa gabi dini maa. Ni di bahi ti o ka o ŋubi. Ai. Kɔŋ ŋɔ ni tuma yɛrili. M ma chɛl o di saha yi ŋɔ yɛla ni. Ai, ma ka ma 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 n duɣu ma n ku tooi zaɣisi m ma bindirigu. Ni tuma alaafee. A zaŋ ka o ba. Ah. Farida. Eh, welcome. Ah, kaula mbala. Ai, man pun kpɛm na ti lele n bi nya. Kina bela dundɔŋ puuni. Oh, ka tuma na ti lele n bi baagi alahabali. Ka m bia be o la. Ah, o mali alaafee. Ka lahabali bili be tuma ni. Ai, di so. Zuŋɔ ka m mini o kuli di fiila ka o teegi n leave la yɛltɔɣa. So o daa leave? Naawuni zuɣu. Ka ti chaŋ so pali bala. Wonderful. A mi binshɛɣu, di ŋmanila ti ni niŋ amiliya ti bi tooi neei chance di ti. N ku chaŋ shɛli polo Di zuɣu maa. o ni daa leave shɛŋa maa, ti ni tooi zaŋ li go n-chaŋ shɛli polo m-mini a kɔŋko nti ku entertain ti maŋa ka labi kuna. Di ŋmanila m biɛla m biɛli suhu ni ka o yɛla o daa leave maa, n suhu paligiya pam. Ka sakari. Man ka o ni boli ma yaa, domin man daa bi tɛhiri domin o ni niŋ o engage ma binyahari ni shɛm, man daa yɛn ku saɣi ka n boli a. Chɛla ku kuli select la neen maŋa niŋ ti baag maa ni ka ti ku chaŋ ti ku ti ti maŋa correct ka kuna ni di ku ʒe ka a nya. Malila baaji ka ti chani maa. Ma di mini beach ti waɣimi. Ti ku chaŋ din ni ka ti yɛn doya. To amaa ni di lee bɔri shɛm yaa Farida, n zahimmi yɛli di tu ni n ʒi m ma pahi ka ti chaŋ. Domin ni yɛli ni n ʒi o pahi maa, a mi ka paɣa kpɛma, ti ku tooi chaŋ chaŋ ka chɛ o ka o go bahi yiŋa. Di zuɣu ti ni Jack, chaŋ. Pila bɔɣa di shɛm maa ka ti ku yɛn chaŋ ŋɔ chandi bi taaliif ni ti chaŋ ka a kana ka yɛn yɛti ka ti chaŋ ti deei ti maŋa ka a ti zaya ni ti kpuɣi paɣa kpɛm maa m-pahi ka ti chaŋ ka o ti niŋ bo nimaani. Wula a maŋmaŋa a ku tɛhi yɛltɔɣa maa ni maa wula n-nyɛ li? Wula ka ti yɛn di tu ni mini a chaŋ ti entertain ti maŋ viɛnyɛla ka kuna ka a ti ʒiya guuri ma ni ti chaɣim o mi n-chaŋ m mini a kuŋko n-yɛn chaŋ. Ni yɛra a mi Farida a kpɛm m-bala ti chaŋ ka che o lala. Na yɛn lu. To laa kaman di pala man n di bɔri ni O beni, o beni ka a chaŋ ti yɛli a sista ka o kanna ti lu. Di bi tu ni m mini a yɛn chaŋ lala chandi maa ka o beni. Wula ka ti yɛn niŋ tooi diri ti maŋa? Ti ni ku lahi chaŋ, ma di ŋuna ti ni dii be yiŋ ŋɔ di so. Domin ti ni yɛn, ti ni be yiŋ ŋɔ ka bi tooi nya time shɛli time maa. Ka yɛn yɛli ti chaŋ ti di ti maŋa ka a lahi zaya ni ti zaŋ o chaŋ. Ma di saha ti ni chaŋ lala time shɛli ti ni kuli bi nya maa, n yɛn kpalim la o ni ka ti bi niŋ ti ni bɔri shɛli. O ku chaŋ. A nya ni o ku chaŋ ŋɔ maa, ka o bɛn chaŋ ka niŋ wula? M ma ni chaŋ li. O ni chaŋ o zuɣu, o ni chaŋ li bɛ. Ɛɛn, ka wula ka ti yɛn niŋ? Ti ni tooi chaŋ ka chɛ o kɔŋko. O mi n-chaŋ. Ai, o ni chaŋ la, man leave. A leave n-nyɛ li. Ke zaa, yi zaa so bi mi leave maa yɛtɔɣa, man bini n-nyɛ li. Di zuɣu, man ni bɔri shɛli, dini n-yɛn niŋ. A bi nyɛli gari kpɛ maa. Wula a bi vala ti ma maa. Ma dɔkta maa daa yɛla ni biɛɣu ku neei ka a sugi a noli nyin vala li. N valiya di mi bi di ku ŋmani n ku vali mi ʒim maa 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 n bala. Maa na di bi dee. Kuli man mi di kpɛm na ni nti di nti di alizama domi eh, ti kpɛm maa n kpɛm maa ka n yɛra ŋuni n tima di vuhibu dabisili bi booni ni leave to n yɛli ni n vuhi ŋɔ maa n di zahimmi ni n zaŋli n di chaŋ Labadi ti dɔni daba ayi n ŋmɛ dunia pɔhim ka kuna. To ka mi lee lihi kaman di tu ni ti zaa chaŋ, n di ku bɔri ni n zaŋ a mini amiliya ka ti zaa lee di chaŋ nti wula. Man ka a niŋ amiliya maa, a mini ka alaafee. Ka ti ni tooi chaŋ ka chɛ a yiŋ ŋɔ ka ŋun yuun yuuna. Ni biɛri maa di tu ni n lan kpɛri loorinima chani la mi. Di chɛ ka n doni vuhi baalim ka a mi o chaŋ ti vuhi. Ayi di ŋuna a ku chaŋ ŋuna di viɛla ni chɛ ka o gba chɛ chandi. Ayi oi ʒim n yɛn ʒim o ʒim ŋun ka yi chaŋ. Ayi m ma ku chaŋ. Naawuni zuɣu oi aba m mali alaafee. Bɛ mi ni yɛra ŋɔ maa m mali alaafee. N yi zaŋ o chaŋ ŋuli yɛn be yi ŋɔ yuuni di bi tu a ni be shɛm ŋɔ di bi lahi tu ni ti kaɣiri kpaŋ ka chɛri a kɔŋko. Ʒim o ka yi chaŋ. Di zuɣu ku pahi n suhu o chandi maa di pun bi pa. A ku yɛlila a ku kpɛm ŋɔ, o gba zaa chɛli chɛndi ka lee be yiŋ ŋɔ. Ŋun duɣiri tiri a, a yi bɔri binshɛɣu ka o lee o gba chɛndi maa m bi nya ka di deei. Di zuɣu o gba ku lahi chaŋ ni tooi lahabali o ku chɛla kaman chaŋli ka kani m-pɔŋ m-pɔŋ o gba dabisa maa bi waɣa din gbaai paai. Di zuɣu o chɛ chɛndi di viɛla. Nyama chɛla chɛla ehe chɛla chɛla. Ehe n ma ŋɔ tini bi diri ŋɔ maa ha. Ai kai. Kuna ka ama Farida gba mali problem o. Ninkurugu ŋɔ ka yɛn kpuɣi house girl. Nyɛ ŋun din daɣa daɣa shɛm. O bi niŋ neat. Shit. Farida marhaba. Ndi pa marhaba. A i bi yura. Na bo mi tantana. Farida. Ti ma m-bɔŋɔ maa. N ni bɔhi a shɛm maa ti yi daa ma maa m-bala. Farida. Mma ba. Mma. N sulo na yim yaa. Ehe yaa yima. Farida Naawuni zuɣu a bi mali. Ka daa yi a chɛɣu n-yɛli. Ai wula. Ai wula la wula. Ka daa ti yi daa ma m-bala ka a zaŋ o leei house girl. Farida a bi mali. Ka o tom biɛri o ka alaafee o biɛrimi. Abba ka a ku mi ni nɛɛsi n-nyɛ ma ka ku tooi zaŋ o na ashibiti ni ka n ti lihi o. Abba wula ka a be shɛm maa? Farida. Naanzu Farida a bi chɛ a ni ŋun nya a zaa bi mali. A bi nya o kɔhi ni shɛm a puuni. Ka o ku tooi sɔŋ o. Ashima chɛ a ni yɛli yɛlimaŋli maa. A mi ni kaman a mi ni nɛɛsi n-nyɛ ma. O a naan tooi yɛli ma hali a ni bi bɔri ni a zaŋ o chaŋ ashibiti a naan tooi yɛli ma ka n prescribe ti ma ka a zaŋ ti o. Din ku kana nyama o yɛn niŋ bini maa ti ni kɔŋ li mi o kɔhimmi niŋ dini. Dim suɣulo Farida yɛlimaŋli ka n yɛra dim suɣulo biɛɣuni. Yɛn ni zaŋ o na. Zuŋɔ ku sɔŋ ka a yaa ti kula di doli yaha. A kuri maa ka n zaŋ A kpaŋsiri a maŋa ka shɛli dɔɣitɛ yi kam A ku dirimi, a diri ka o kana ti nya a ka ʒini o ka a ti nya a nini ni Nyini see ni dabili ŋɔ maa na ka bɛ lan dana ka a je maa di. Dimsɛ do dim ŋɔ maa ka chɛ n kpali a diri ŋɔ a nyɛ dɔkta yi kana o yɛn nyɛmi ka a mali alaafee ka ʒini n diri Di ŋuna a di kuri maa a ni doli ka n lee kpɛm ti niŋ a karakara maa zaa. A ku kpaŋsirila a pini o kana ka a gbiri ŋɔ o yɛn bɔri ni o yi zuŋɔ mi ti sɔŋ ka a zaŋ baɣila zuŋɔ mi ti sɔŋ ni bɔri yomyom maa chɛ ka ka n yɛn chaŋ ti niŋ m maa kpaŋsirila a maŋa a bɔri binshɛɣu mini sɔŋ ti ni yɛn chani ka o ʒiya a bɔri binshɛli n chana yaa ka n ku ti Check it, check it. One time for your mind to my niggas on the block. Yo. Cuba, ha ha, I'm ready to ball with it. If you know that you love me, why don't you come make we dance? Oh, yeah, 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 yeah. If you know that you love me, why don't you come make we kiss? Yɛla Farida yɛltɔɣa maa di ŋmanila a puli bi yɛri ba shɛli wula? Wula shɛli ka a lan bɔri ni n yɛli? Maa mi ni yɛla ni a niŋdi shɛŋa di tu ni a niŋ li ba nyini lihi maa di ŋmanila kaman a mali li n-vuri tiŋa. Di ŋmanila a bɔrila yomyom. Lala. Maa mi kaman siɣimmi a mi binshɛɣu kam bi niŋdi yomyom. Mama yaa yɛri n-dee nyɛla o doo maa yindigu nima chɛli ti ma mini ti bihi n-nyɛ li amaa n ku dolila biɛla biɛla ma ka gbirigbiri ka ti yɛn vali. Man mi naan tooi niŋ li di zuɣu ka a niŋ a nuu zuɣu ba a ni bi yɛri ma program maa a ni bi yɛri ma shɛli maa di zuɣu ka di muɣisim gba kam Man ni di bɔri shɛli mi a ni bɔri n di ku sayi ti naai binshɛɣu kam zaa n yɛla ka chɛ ka a suhu ʒi. If you know that you love me, why don't you come make we dance? Oh, yeah, yeah, yeah. If you know that you love me, why don't you come make we kiss? Hey. To my niggas on the block, yo. Ha ha, one time for your mind. One, one, one. Check it. Damn quiet, really born, check it. Now, hold on, me, I can't buy me, nigga, nigga, sa. Marhaba. Ngoya, ajiya. Ti tabahi. Na. Na. Chana maa Kara amma nim beni. Eh, a ma do ashibiti. M ma do ashibiti ni. Wula ajiya. O kala lafiya kenan maa ne. Ashibiti din ni. Santra. Kula saitra ki. Ui. Nye safi, n zaŋ safi. Oh. Na tima safi. Oi ajiya. Din ni a chaŋ zaŋ baaji ŋɔ zali ya ka chaŋ ti nyɛ din be shɛm. Haka ni to. Farida ba. Ko sana na ti sɔŋ ka zo ka cha. Farida. Ka bo ka di? Ko. Farida. Ma. Duniya. Isma isma isim kan zaŋa kuliya. Ni zaŋa kuliya. Ka che ka dɔkta maŋmaŋ kana yiŋ kuliya. Eh? Isim ka ti kuliya ŋɔ. Di saɣaya ma naan dee suhu ni zaŋ o paai yiŋa piri maa namda. Piri maa namda ka ti chaŋ. Piri maa namda ka ti chaŋ ma. To kɔli alahaji maŋmaŋ ka o kana yiŋ ti liha. Naawuni zuɣu di pana alahaji Adam ashibiti ŋɔ o mini o dɔkta suma ŋɔ maa di pana bini zuɣu n naan kura ti paaga ka a lɛbila Naawuni dini. Haji Adam Dɔkta Adam Naawuni chɛl o. N tiɛha a yi ka yɛn waa ka hankali o eh an zaŋ n ma chaŋ n ti labi ashibiti maa ni ka zo ka chɛ o ka mani n ti chaŋ ti n ti kpuɣi o kuna maa di viɛli ka chaŋ n ti be paati ni eh paati paɣa ka chaŋ n ti be paati ni to Naawuni n viigi a gbuni ka n baŋ a maa Naawuni ni bɔha wula ka so yɛn chɛ o paɣa kpɛm ŋɔ n zaŋ niŋ a nuu ni ka zaŋ o chaŋ ti labi ashibiti ni ka zo ka chɛ o ka yɛltɔɣa yoli n ku bɔŋɔ ka chaŋ ti zaŋ a maŋ pa ninvuɣ viɛla ŋɔ zuɣu irin shɛjɛ bihi ŋɔ zuɣu ka ka gɔn niŋdi bɛ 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 yu bɛ bɛ bɔɣu zaŋ niŋ lala. Bole nyɛ ya bole nyɛ ya. To a ni niŋ shɛm maa di gbunni nyɛla dini? A ni niŋ karinzonim maa di gbunni? Wula ka a bɔhi ma lala? Ka a ni tuhi ni bɛ dooyili ma di lan mali zuɣu. Nyama nyati nyati girls. Biɛri maa yaɣaya. Ni bɔri ni n ti a lahibali shɛli, a yi bɔri ni n chɛ a taɣili, shɛhi timla sandaani niŋ m ma. Ŋuni? Shɛhi timla sandaani niŋ m ma. Domi a ni niŋ binshɛɣu maa di bi paligi o gba suhu. Ma Farida, ma Farida, n ti mi sandaani niŋ a ma. Bɔɣa n-niŋ. O kala alaafee ka zaŋ o ti sɔŋ ashibiti. M mi ni zaŋ o ti sɔŋ ashibiti maa, neesinim maa m-pun yɛn yuli o ka mani m-pun yɛn yuli o, doo ni m bi tumdi m bi tumdi ashibiti tuma. Wula? To n ni tiri a lahibali shɛli, a bɔri ni a be yili ŋɔ nyin timmi sandaani niŋ o pumpɔŋɔ ka bala a yi yila yili ŋɔ laa ka yɛra maa. Ma, Naawuni zuɣu ka o yi bi tim sandaani niŋ o, o ni yi yili ŋɔ zuɣu. Yili ŋɔ yibu nyɛla mintaala ka n yihi. Ka n yi, amaa ka tam ni ni yi a gba ni je kum, domi a puli ŋɔ di bela n nuu ni. Ka n ŋɔ yɛtɔɣa zali ka a yɛ. Naawuni sɔŋ ma mini ku yɛli ni n ku balim o maa, n ku balim o domi n ku tuhi nintɔri sɔŋ ka lan zaŋ n zali lɛlli. N ku balim o. Maka nyin kɔri tim sandaani bi nya o di tim niŋ ma nyin balim o paɣa ku balim doo ku balila paɣa. Ku balim o sɔŋ n ku balim o biɛɣu. Jack n yɛla lala ka tuma o tini lee chɛ ka o bɛ biɛri shɛli ŋɔ yi pa bɛ ŋɔ maa zunzuŋɔ di ti nyɛla kaman ŋuni n-chaɣi tuma maa bɛni maa o pun mila tuma maa ni yi luɣ shɛli polo na amaa Jack ŋɔ yaa dama bi je bi tooi kpaŋ o mali maha Hal ka bɛ zo n-suhi ni binshɛɣukam zaa ni niŋ tɔɣ o, bɛ zo n-suhi. Maman ka o lee ku kum o. To pahi suɣilo, Farida pahi suɣilo, a wumya bɛ o. Naawuni gaafara bɛ so ŋun sa neeri ŋɔ ni chaŋ bɛ yiŋ maa ni. Ni chaŋ ti chaɣi Jack baŋ o zaashee ni nyɛ shɛli. Ɛɛ, ni chɛ ka o baŋ. A'a, chino, ni chɛ ka o baŋ ni chɛ kpara ŋun yi ku wɔbiri kparima, kparima lan mi. Ɛhɛn, o bi mi ni bola ni ka o daa yina. Chɛli kumsi a wumya bee? Di lan kuhi m bi yɛn yɛli pam, amaa yi sa chaŋ ni chɛ ka Jack baŋ binshɛɣu din be o zuɣu ni. O noli naɣ ka wari gali o nya. Gafara. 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 Isma. Jack. Yes, sir. Ni kana kan di shɛli ŋɔ maa n kamina ni n ti bɔha bɔha shɛli a yi mali noli ka a tooi labisi ma ŋɔ ka yi daa be ka bɔ n taɣili ka n kpaŋ a tuma n yɔra la kara ka tom zaŋ tuzo paɣa n lɔmliya n taai ka a kɔb o shiri janjani ka di kari puuni. Oo, bɛ pun yɛli ni yi pa tuumbu zuɣu tarimdi paari naa yaangi yɛliŋmɛra. Yi daa nyɛla faranima, ka na kul nyɛ faranima, ka n chɛ ka yi be yi ni pa be biɛri shɛli yi ni be ŋɔ. Ka a ti yɛn karim tuzɔpaɣ bahina n-ku kar o bahina jɛlimam. Biɛhigu shee daa malila biɛhigu shee. Oo! Ka sunsuŋɔ ŋɔ ni niŋ binshɛŋa maa zaa a bi lihi li, ka ŋme n-kar o bahi. N daa pun yɛl o ka o saɣisi ka bi wum ti ma. Naawuni n-yu a ka n tuzo paɣ maa, n suhu yu o ka yu binshɛɣu o suhu ni bɔra. Dini n-chaŋ a ti nya binfom karimbaan binfom shɛli a ni nya ŋɔ maa, ka di pa lala a di pɔra. Jack, a ka alaafee? Hey, n ma, chɛ ka ya. Chɛ ka ya. A mali alaafee, ni a tum tuun shɛli maa, a mali alaafee viɛnyɛliŋga. Vihim a maŋa. Vihim a maŋa. Ni nir niŋ aliheri ka a ti tum o tuun shɛli a ni tum o ŋɔ maa. A mi jɛmli m-bala bee biŋkɔbili. Director, a bi mali an kana ti kpe yɛtɔɣa ŋɔ maa ni shɛm maa, a bi mali. Domi di di tu ni a bɔhim gba n-wum n noli yɛtɔɣa pɔi ka naan chɛ ka a suhu yiɣisi. A ni mi o ni daa tum ma tuun shɛli, hal a maŋmaŋ naan bo dɔɣu ka ti bu o. Domi a daa ti ma leave ka n zaŋ li chaŋ Labadi nti vuui biɛla ka kuna. Man paai na yi ŋɔ ka m ma ka alaafee ka o zaŋ o chaŋ ashibiti ni ti labi ka zo ka chɛ o. Ka n ti doli doli na ka ti nyɛl o zɔnim zaɣ fiila maa n-zaŋ o chaŋ ka bɛ ti be paati ni. Ka yi kana ka n yɛra, To kpaŋ maa maŋa, paɣ kpɛm maa, a ni niŋ o yɛtɔɣ shɛli maa, hal o bi yihiri yɛla, amaa din tooi be o suhu ni, timmi sandaani niŋ paɣ kpɛm maa, ka o zaɣisi ni o ku tim sandaani maa. Dareta. To o zaɣisi ni o ku tim sandaani niŋ o maa, di nyɛ nyini dareta ka bɛ niŋ a maŋ ŋɔ, wula ka a yɛn niŋ? Ka m mi yɛl o n ku saɣi, domin di zaŋmi na ni ti ti gbibi paɣ kpɛm maa. Ka a ni ŋɔ ti zaŋ ŋɔ yɛtɔɣa zaŋ n bɛ ma ŋɔ maa, bɔ a yɛn bɛ yili ŋɔ lahi niŋda? Di zuɣu ti mi paɣi Naawuni, ti ni nya faranim ŋɔ maa, ti paɣiri Naawuni pam, ti ni nya faranim ŋɔ maa dareta. Din n-daa chɛ ka n yɛli ya n gba bi lahi bɔr o, di pala yoli ka n daa zaɣis o. M ma nyɛla faralana, amaa m paɣi Naawuni pam ni o ni nya faralan maa. Jack, sɔŋ maa suhu tɔŋ. A wum Di mi nyɛla tuma ŋɔ maa zuɣu ka a yɛri ma, tuma maa n bɔra ka n chɛ li. Yi bi lahi tum tuma maa, yi yɛn dimi ka nyu. Ni daa pun bi tum tuma, n daa bi dira. Jack, ban suɣilo, ban suɣilo, a wum mi n di bi baŋ ni lala binyɛra zaa ŋɔ n kana ka lala bini ŋɔ maa ti niŋ ma ka ŋɔ ti kari ma. To amaa yɛtɔɣa yini ka yɛn suhi hali n ti zo paɣa ŋɔ maa ni dee baŋ ni a ku deegi o labisi na. To amaa tuma ŋɔ maa ŋuna n-suhira. Tuma maa n-suhira di chɛ tuma maa. O ni deegi o, o gba ni kuna gba. O ni tum tuma maa ka o gba kuna. Tuma maa ŋuna n-niŋ li yaafeewa. Jack. Hali ka ti zaŋ puhi binshɛɣu n ku lahi tum tuma maa. A ni tum. Jack. Man ʒiya ŋun bi deeri yɛtɔɣa yoli ni kam a tum a tum a ni tum kam di so ni a tum ma ni o nyɛla faralana. Ayi di faari o ni. M ma dala fara maa o dalimi. Jack. Tuma maa zuɣu ka a nya noli n-yɛli ma lala maa, n ku lahi tum li. Che hal zaŋ mi kiam, n ku lahi tum li. Jack, to a ti ku tɛhili saha shɛli kam zaa, my doors are still open. N dundoya na ku yɛmi n-guhira. A wum ya bɛ tuma maa ŋuna n-suhu ma. A kpiɔŋ beni, di bi tu ni a che tuma maa. A wum ya? No, I'm not a dog. What about vomit and take it? N ku le, n ku tuhi ni to sɔŋ ka lan, ka lan zaŋ n zilli lɛli li. This is indiscipline. Naawuni zuɣu yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di yiɣisi n suhu pam. Ah! Fara, faralan mali o balli ka liɣilan mali o balli. Ti saha yɛn ti kpɛla eh, bin, bin, eh, bumbɔŋ maa ni. Bee, bee so. Fiakwa Naawuni gum ma n ma di di chɛ o labina o lan labina to o pali n kuwa mi ma ni lihi o shɛm bala o yaha o ti a nyɛvili. Hey Charlie, I wanna love you, love you then then treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you then then treat you right. Farida, ka wula ka a sabi yɛlima yɛlimaŋli? A di sa yɛlima niŋ ŋɔ bini ti tibo ka a niŋ. N na ku chaŋ nimaani ni chandi shɛli ni chaŋ maa. Domin a ni sa yɛlima n suhu sa yiɣisiya pam yuŋ maa n sa bi gbihi. Vi gbaai ma pam domin ni chaŋ maa kam n yɛli ba daɣiri kam n taba. Din nyaaŋa ka o ti naan yɛli ma binshɛɣu a ni niŋ. Farida, wula ka a yɛn mali yidana ka a yidan maa ma biɛra? A yidan ka yiŋ o gomi ka o ma biɛra ka a zaŋ o chaŋ ashibiti ni nti labi Farida ka chaŋ ti bela dee paati ni ni a deegi anfaani din nimaani. Ka daa ŋɔya, a ni chaŋ ti yɛl o yɛtɔɣa maa zaa, o zaɣisimi ni o ku wum. O zaɣisiya, o zaɣisiya. Ka o ni zaɣisi ŋɔ mi nyɛ dini? Man nyini n-ti o tuma maa ka o mali lala karimbaani ka zaɣisi ni o ku lan wum ti o yɛtɔɣa maa. A kariti o la tuma maa ni? Eh? Yaa karim o tuma maa ni? Farida, tuma maa o pun zaɣisi li mi ka di pa ni mani n-kar o. Domin o ku piligila o yɛtɔɣa ka di ʒiya ni kaman tuma maa o bi lan bɔri li domin lihiri ni ni ti o tuma maa zuɣu ka ka kana ni ti zabi n-ti zo paɣa zuɣu. Di zuɣu ni o bi lan bɔri tuma maa zuɣu o bi lan bɔri li biɛɣuni. Hali man na dol o mi balinda ni na tim sandaani niŋ o ka yi di saha shɛli kam zaa o tɛha gbaai ŋun chɛ ka m mini o pɔhim yo taba tuma maa yi di bi tu ni o chɛ li. Di zuɣu man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a pumpɔŋɔ, kpaŋm a maŋa ka a chaŋ ti tim sandaani niŋ ma maa, domin ma maa o niŋ nambɔɣu pam ni ni yɛli ba yɛtɔɣ shɛŋa maa vi lan gbaai ma pam. Di zuɣu man ka yɛtɔɣ shɛli n lee yɛl a pahi m-pahila a chaŋ ti tim sandaani n-niŋ ma maa, ka tim sandaani niŋ a yidana, ka be a duu yili. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Bro Naawuni, man ku tooi tim sadaan niŋ o ma. Di dahin shɛli n-kani, man pala ŋun yɛn tim o n-tim sadaan niŋ o ma domin bɛ tum o taali shɛli. Farida, ka n ni tooi zaŋ a leegi m paɣa yili ŋɔ? A ku yɛn be yili ŋɔ n-kuli beni kuli beni, a ni tooi leegi m paɣa? Di zuɣu man ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Tɛhimi di zuɣu ka chaŋ ti tim sandaani n-niŋ a yidana maa, dama a ku tooi leegi m paɣa. N gba ku tooi leegi a yidana zuɣu cham ti tim sandaani maa man ni kpe duu. Masa, n ti a bɔri ni nyɛ. N bɔri maa? Eh, n bɔri ni nyɛ. Wula, wula, alaafee? Eh, alaafee masa. Eh, a. Yaa pahi n zuɣu ka ti chaŋ. N pahi zuɣu ka ti chaŋ, n ku chaŋ, n ku chaŋ. N pun bi miya ka ti nyama boo maa. Masa, n bɔrimi ni n nya, di zuɣu ka ya yaa pahi zuɣu. Yɛn yɛn ku chaŋ. Masa, bi tahi. N baŋ n pun miya m luɣ shɛli. Bo boori talli ba, zaŋ ma bahi n jɛla. N ku chaŋ ʒɛli ʒɛli. Ka tahigu ni a tahiri a ma, di zuɣu ni yɛli a maa pahi ma. N ku chaŋ ʒɛli ʒɛli. Di yi pa shɛm masa, a nyɛli. Ti chaŋ. Masa ti doli ya. Kpe ka chaŋ. Kpe to ti chaŋ. The last choke point ka ti paana ŋɔ. Zibji! Masa zoni Naawuni. Jack! A baŋ a ni za so tooni zuŋɔ? Sori viɛli pam a ni baŋ ma maa. Jack! A yi n nyaaŋa. A bi tiri yi ma. Jack! N kana ti paaga. Yaa sɔŋ ma ka n laɣi Farida. Ka a sɔŋ ma ka n laɣ o. Ka di ti lan gbaligi biɛra. Jack! Farida tiri ma la liɣiri ka n piiri dira ka n dira. A sheela ni dira ka a diri maa, a gba bɔrila a ni yɛn niŋ shɛm n-yi n nyaaŋa n-deeri lala liɣiri maa n-dira. Hal di niŋ o amiliya, ka ti a ni yi ni kul niŋ o amiliya maa, di naam maa jahi di bi naai. N buɣisi a mi yuŋ ni wuntaŋ ni. Ma ŋuna so n-ka dunia yaaŋa zuɣu. So n-kani ya ŋmani maa ŋun noli ni n di di ka be dunia yaaŋa zuɣu. Ka n chɛ o ka o be dunia yaaŋa zuɣu. To sunsuŋ a nya a ni ʒiya ŋɔ maa n yɛn delete a la dunia yaŋa. Zibigi, Pansolo, eh, a nyɛ n mini n tuma taali. To amaa A bi pahi suɣulo a ni ti niŋ ka lan yoli tim. Domin yɛma ŋuna Farida m bi liɣi o Naawuni zuɣu hal ka marafa shɛli din kpama ŋɔ zuɣu yi liɣi o Naawuni bɔhim ma m bi liɣi o o nyɛla n yila TV ni to ka kana ti niŋ niŋ halli Naawuni zuɣu ka n yɛli hali ka n yɛtɔɣa ti naai ka o bahi niŋ niŋ ma ka n pee hali n ti niŋ ma sarati di zuɣu n bi yurimi hali a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli a di na ku zaŋ ma niŋ blacklist ni gba di so delete ŋɔ maa zibigi zibigi zom maka zuɣu delete ŋɔ maa yim ni yɛtɔɣa ka chɛ ka o yi o Jaa ka diɛma shee a ni yɛli ni n zaŋ a niŋ blacklist shɛli maa tanka n kabisi ma ka bɛ zaŋ a ti sɔŋ ashibiti ni. Ka diɛma shee m-bɔŋɔ ka lahi ka n yɛli maa mali n kurigi tiŋa ka zaŋ n pii. N dim suɣulo n chɛla a taali. M bɔri ni m baŋsa jaɣa ka Naawuni n-nya ma. Naawuni n-chɛr o taya m-paŋd o daba. Dinzuɣu man bi chɛri taali paŋdi ninsal kpee. A ku niŋ ma shɛli din noo ka yɛn zaŋ ti a, man gba yɛn yɔɣila samli. Liɣiri zuɣu ka a ŋma fariira noli n-diri liɣiri maa. Di zuɣu a nya a ʒiya ŋɔ ma yɛn kuhimi ka nyɛ soli n deei Farida n deeri n liɣiri. Zibiji! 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 Zahima zahima. Zahima din ŋmɛ. N bɔri ni n yɛla mi. Maa wuhirila yaa. To n dee wuhiri yaa. Nyin zaŋ a bidib bini ŋɔ maa n labi. Ka wuhi tab paŋa ka ti nya ŋun lee mali paŋa n-gari o kpee. Di pala n zɔri a mi. Marafa maa ka n zɔri maa ka yi nima. Nyin dee pa sheje ka nyɛ a ba dahalali. Nyin labi maa bidib bini maa ka ti kpe tab ni ni chori. Who born dog? Who born dog? Who? Yi yɛlila Dagbaŋ bihi nyɛ ya, yi zaŋ ya dikpuna maa ka kari ka ti wuhi taba paŋa n-nyɛ ŋun mali yaɣigari o kpee. Kolli! Nyini marafa maa kpaŋa, zaŋ marafa maa n-labi. Ku zaŋ ya li tahi kpaŋa, ku zaŋ ya chaŋ katiŋa. Domin bɛ bɔri ni bɛ ti mi so ka o tiŋa ti kpuɣi. Zaŋ li labi ka ti wuhi Jack ka o bɔri ni kɔbili, ni kɔbili ni bɛ yɛn ko ka chɛ kurugu. Ee tɔ! N bɔrila To zuŋɔ ka mi bɛn wuhi ka baŋ ni motoki yi ku ŋmɛri niriba ka bo, amaa ka di ti pa. Naawuni zuɣu a dimdi ma ni ni laba bɔhim ni ka shɛli polo. Niŋ ma a ni niŋ shɛm.